Latulo ke Dr. Akeso Kaliho. Bangsi Kamintor Lafanke, Dr. Ahemponta Ale Abuelo, Kerore Ajailo. Soke meji afanke hinta chelang nanjibo sargura ho. लसों के चोकचे नंगली कमा था चेलर था Gil edum karbi hong hari ke karkli ka pejo ake hem asele chelangelte natlo chelang poke Soke meji afanke hinta chelang nanjibo sargura ho. लसों के चोकचे नंगली कमा था चेलर था Elikar bi atum ke hem aseta chelang nanji, Dr. Aseta chelang nanji. Netulo ke Dr. Ahem nangdunok ne, esopo afanta hem bannoy. Non esopo ke pilo mampo ke ante. Nepo abang ke hem ase, nepai abang ke Dr. ase, uf nepu henodakpo, Koson loma sarbura la anke turder ke ho. Emumpi kachelong ta uf. चुपेन आऊंग असोपी अफन ले हंगदम बोरी देता सोंते में सेम्पो सरपी Eko pailo sarbura. Non ke ton dam kokta henodakpo. Jati throk afan Assam cabinet pen ST status afan approval pietlo pute ko vetvot neta lason si karju long tiko korte, kopitong manjine. Jongsi Central Pen Pass detlo pulote etumke kisung loko anke. Mo aove atum fancy engine so aretlo ko korte neke. Si latum afan pidet pulote chesong dut nangpo korte. Ingdoy de afrang. Like, comment, share tekang tha guys, lapengke. Jongsi YouTube along langbong pulote subscribe det non guys. Kardom. Hello guys, nilimen alon timong nilirong boksong beskre biang lo. Kosan lo video ke lamesen melang no. Jong se lamesen pultang te ma tum like isi pinon lapente comments tame pinon. Lapente nang tum jong se Facebook long langbong pultang te follow te non. Lapente jong se YouTube long langbong pultang te subscribe te non. Lapente li un an ke nang tum pan mesen na video nang wan pik bompo. Nang tum akang hon nang tum support jong se long ver lo pultang te. Bante ke dam tang an stamina nang tuhan churu lo nang tu lampa an nang ching hon dun pen nang subscribe dun nang follow dun Facebook long stami bante nang tu comment di jumi pik lasi nang tu maka hon long ver proposining chithelo churu pik lo antu se nang support dun bom non antu se mesen na video ke ban very fan bor i bom po asi isi birta ke medalang nang tu fan thono be akai lamo aputhak a video neli editing tangte chela salami bomlo nan to mathing no prabjin pe na one pic po a trailer bang neli Facebook lo stame upload ikalo nan tum same therong la tum lang dami thap lapente nan tum athing no un an pen pop prabjin ji phaneli borei po youtube lo agun jailo thono be a story abuthak a video hede asi chong din on bye bye